Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ те ҫитрӗ. Паянхи кӑна пирӗн пата ҫилҫунатпах вӗҫтерсе ҫитрӗ. Юланутҫӑ ятне халех пӗлӗпӗр. Порфирий Васильевич Афанасьев 1942 ҫулхи нарӑсӑн 20-мӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмелӗ ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Хусанта тухса тӑракан Хӗрлӗ ялав хаҫат редакцинче ӗҫленӗ. Хусанти патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ. Диплом илсен тӑван ялӗнче ачасене вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Ун хыҫҫӑн икӗ ҫул Ҫарӑмсан район хаҫачӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ пулнӑ. 1967 ҫулта Шупашкара куҫса килнӗ. «Коммунизм ялавӗ» хаҫатӑн литература ӗҫтешӗ, пай пуҫлӑхӗ, «Хатӗр пул» журналӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ пулнӑ. Пилӗк ҫул чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхне ертсе пынӑ. Чӑваш Республикин Мире хӳтӗлекен комитечӗн тата Раҫҫей Мир фончӗн ертӳҫи пулнӑ. Чӑваш радион тӗп редакторӗнче, каярах Чӑваш Республикин пичет министрӗн ҫумӗнче вӑй хунӑ. Порфирий Афанасьев поэзире, драматургире, куҫару жанрӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Литературӑри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин халӑх поэчӗ хисеплӗ ят панӑ. Сӑвӑҫ ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл Мишши, Трубина Мархви, Иван Яковлев, Фатих Карим ячӗллӗ литература премийӗсен тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Порфирий Васильевич, кӑларӑм пуҫламӑшӗнче эсир юланутпах, ҫилҫунатпах вӗҫтерсе ҫитӗнтерӗм те, ҫилҫуната вара ӑна ҫӑвахлама е утланма пулать-ши? Сӑнарлӑ каласан та пулин. Ҫилҫунат ӗнтӗ ҫавӑнпа пирӗн тӑван халӑх шутласа тупнӑ. Унпа ярӑнса та вӗҫсе ҫӳреме те май килтӗр тесе юмахри пек каласассӑн. Ҫилҫунат вӑл ӗнтӗ халлапри, юмахри чӑвашсен хӑйӗн сӑнарӗ, таҫта та ӗмӗт. 1963 ҫулччен Хусан хулинче чӑвашла пӗтӗм Тутарстанри чӑвашсен хаҫачӗ тухса тӑнӑ. Ячӗ те унӑн ӗнтӗ совет саманинче хӑйне евӗр янӑравлӑ пулнӑ темелле, вӑл Хӗрлӗ ялав ятлӑ пулнӑ. Кайран Ленин ялавӗ. Кайран Ленин ялавӗ те пулнӑ. Хупӑничченех вӑл ҫав ятпа пулнӑ ҫапла-и? Пӗлетпӗр, ҫак хаҫатра эсир кӑна мар, тата паллӑ чӑваш ҫыравҫисем, ҫав шутра Валем Ахун, Михаил Синьель сӑвӑҫсем, Юрий Айдаш та пулас. Юрий Айдаш практикӑра пулчӗ. Пулнӑ практикӑра. Но вӗсем пӗрремӗш утӑмне литературӑри пирвайхи утӑмӗсене сирӗн пекех ҫак хаҫатра туни теме пулать ҫапла-и-ха? Нимӗн те никама та усал туман темелле, ҫапах та ӑна 63-мӗш ҫулта хупса хунӑ. Сӑлтавсене паллах тӗрлӗрен калаҫҫӗ, анчах та сирӗн шухӑша пӗлес килет. Ну, тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ унта ӗлӗкхи вот пичет ҫурчӗ Бауман урамӗнче 19-мӗш ҫуртра кӑштах тутарсен мӗне калӑпӑшӗ мӗне площади хӑйсем валли социалистик Татарстан ятлӑ тухатчӗ. Ҫавӑнпа хӗссе кӑларас тесе вӗсем пире темле меслетпе те кӑштах мӗн тума пуҫларӗҫ, хӗсме пуҫларӗҫ. Вара эпӗ ун чух кайран уже институтра вӗренеп. Институт ҫав вӑхӑтра вара мӗн Хӗрлӗ ялав тухма пӑрахрӗ. Хӗрлӗ ялав хаҫата кайран чӗртсе тӑратас тесе нумай ҫын тӑрӑшрӗ паллах. Анчах та часах тума май килмерӗ. 90-мӗш ҫулсенче кӑна самани кӑштах улшӑнсан ӑна чӗртсе тӑратма май килчӗ. Сӑмах май каласан, ман хамӑн атте те Николай Александрович хӑй вӑхӑтӗнче райхаҫатӑн редакторӗн ҫумӗнче чӑвашла хаҫат редакторӗ пулнӑ майӑн питӗ ӗмӗтленетчӗ ҫак хаҫата ҫӗнӗрен курас тесе, анчах та шел пулин те ун ӗмӗчӗ пурнӑҫланаймарӗ вара. Шӑпах ӗнтӗ эпир ун чухне Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ майӑн ҫамрӑксен пӗр ушкӑнӗ шӑпах кайрӑмӑр Сувар хаҫата, халь вӑл Сувар ятпа ҫӗнӗрен тухса тӑрать. Турра шӗкӗр, паян та вӑл 25 ҫул ӗнтӗ чӗрӗк ӗмӗр типтерлӗн тухса тӑрать. 93-мӗш ҫултан вара пуҫласа. Эсир те, паллах, питӗ нумай вӑй хутӑр ҫак хаҫата. Я нумай ҫыртӑм Мускавра, Мускава кӑтартас тесе. Тӗп комитетне унта. Куда паллах пулӑшса ахӑртнех. Паян вара ҫак хаҫатпа эсир ҫыхӑнусем тытатӑр-и? Ҫыхӑну яланах тытатӑп. Малышев Константин Анатольевич яланах шӑнкӑравласа тӑрать. Сӑвӑсем кирлӗ или ҫавӑн ҫинчен эсир лайӑх пӗлетӗр, ҫавӑн ҫинчен статья кирлӗ, ҫапла-капла сотрудниксем ҫинчен, унтан унчченхи редакторсем ҫинчен эп яланах вӗсен ыйтнине тивӗҫтеретӗп. Ман шутпа, ку хаҫат вӑл республика тулашӗнче тухакансенчен пӗрне пухтаса пӗрне хурласа калас килмест, анчах чи лайӑххи, чи лайӑххи теме пулать ахӑртнех. Унта кадрсем те питӗ лайӑх ҫирӗп, унччен лайӑх журналистикӑра ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Ахальтен мар пӗртен-пӗр хаҫат хӑй вӑхӑтӗнче ӑна. Николай Никольский ячӗллӗ журналистсен премине те тивӗҫ пулчӗ ҫак хаҫат вӑл. Малалла сирӗн журналистикӑри ӗҫе тишкерсе каяс пулсан каларӑр ӗнтӗ. Райхаҫатра эсир ӗҫленӗ чылай вӑхӑт кайран Шупашкара куҫса килнӗ. Шупашкарта «Коммунизм ялавӗ», хальхилле каласан те «Хыпар» хаҫат пулать. Ун хыҫҫӑн эсир пулнӑ «Хатӗр пул» журналӑн, ӑна та паян асӑнса хӑвартӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вӑл «Ҫилҫунат» ятпа паян кун «Самант» хаҫатпа тухса тӑракан журнал унӑн тӗп редакторӗ пулнӑ. Тата ҫавӑн пекех Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗ те пулнӑ эсир. Ытти журналсенче те ӗҫленӗ. Чӑваш радио. Чӑваш радиора та ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин пичет министрӗн ҫумӗнче те пулнӑ, ӗҫленӗ. Ҫапах та йӗрлесе пырсан эсир ытларах журналист-публицист пек мар, корреспондент пек мар, паллах, ытларах ӑҫта ӗҫленӗ пулсан та литература еннех сулӑннӑ пек туйӑнать. Ну, мӗн пултарнине маларах ӗнтӗ кӑларса кӑтартас килни ман ҫынсене эп ҫавӑн пек туртӑм ман пур. Порфирий Васильевич, ҫапах та хӑш-пӗр ҫырусемпе паллашсан, калӑпӑр, Юрий Сементер ҫырнисемпе паллашсан, сире литературӑра пӗрремӗш хут пил параканӗ, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, чӑваш халӑх поэзийӗ Петр Хусанкаях пулнӑ. Ман пӗр сыпӑк аса илес килет. Юрий Сементер сирӗн ҫинчен ҫырнӑ майӑн ҫакнашкал аса илӳ каласа кӑтартать. 1961 ҫулта Хусанта чӑваш поэзийӗн уявӗ пулса иртет. Акӑ Порфирий Афанасьева сӑмах параҫҫӗ. Студент халӑх умне тухать, сӑввине калама пуҫлать. Анчах тӳрех палӑрать, именет ҫамрӑк, сасси питӗ вӑтанчӑклӑн тухать. Хӑюллӑрах пул, хавхалантарать ӑна чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай. Сӑвву лайӑх, шӑрантар та шӑрантар. Ку вӑл чӑн пулнӑ-ши е ҫапах та Сементер кӑштах Сементер пурне те ҫырман-ха вӑл. Эп тухрӑм та ӗнтӗ Хусанкайсем килнӗ, Алкасем пынӑ та, ыттисем, Илпексем пынӑ. Вӗсем час-часах пырса ҫӳрени пуланӑ тӑрӑх. Ну, аха, хаҫат редакцине. Виҫ ҫулта пӗрре пынах вӗсем. Вара мана ӗнтӗ вӑхӑт ҫитрӗ, халь Хусанкайсем калаҫнӑ хыҫҫӑн. Аха тухрӑм та кафедра умӗнче тӑрап, мунча терӗм. Мунча ятлӑ сӑвӑ. Лах-лах-лах, пӗтӗм зал мунча ҫине мӗнле ҫырма пулать, мӗн ҫырма пулать унта, мӗскер унта, ҫарапас ҫупӗне, темӗскер-и, мӗн ҫапӑнни. Эсир чухне 19-ти каччӑ? 19-ти каччӑ. Ҫухалса карӑм, мӗн тӑвас, тет, тухса тӑрас-и кунтан, кафедра умӗнчен, трибуна умӗнчен. Ара, ӗнтӗ президент ларакан Петр Петрович Ҫухалса ан кай, сӑвӑ питӗ лайӑх, шӑрантар, шӑрантар. Хайсем ҫырса пӑхчӑр хайсем пеккине, терӗ те. Каллех Эпир кӗнеке вулани лайӑх, анчах та ҫыннипе хӑйпе курнӑҫса калаҫсан тата ытларах пӗлме пулать. Тавтапуҫ, Порфирий Васильевич. Мӗн чухлӗ сире пӗлетӗп, анчах та эсир паян кун та 77, питӗ асамлӑ цифра, 77 ҫул пулсан та, ҫав пекех маншӑн та, ыттисемшӗн те ахӑртнех сӑпайлӑ. Президенчӗ пулас ҫук ӗнтӗ. Сӑпайлӑ, ҫавнашкал сӑпайлӑ чӑвашах. Хӑш-пӗр сӑвӑҫсем хӑйсен сӑввисен ҫакнашкал янравлӑн, хӑватлӑн сцена ҫине тухса е халӑх хушшинче вулама юратаҫҫӗ. Эсир хӑвӑр сӑвӑсене урӑхларах шӑрантаратӑр. Ҫавӑнпа та енчен те эпир паян поэтпа тӗл пултӑмӑр пулсан, паллах, сӑвӑ тӑхтавӗ те туса илес килет. Утатӑп тӑван ял урамӗпе. Пӗри, тепри хӗрӳллӗн саламлаҫҫӗ. Чипер-и сывлӑху тесе ыйтаҫҫӗ. Ман сывлӑха ял ҫеҫ упранӑ пек. Ҫаплах пуль ҫав. Кунта ҫуралнӑран ял-йыш мана нихҫан та сивӗтмерӗ. Кунта мана никам усал сунман. Тӑван кӗтес ыррине ҫеҫ пиллерӗ. Мӗнле татас ман хамӑн парӑма? Эсир мана вӑй-хал парса тӑнишӗн чунра шӑраннӑ сӑввӑм юррӑма ку пирӗн ял сасси кӗвви тенишӗн. Эй, ҫӗнтермелле тӑванран тӑван, эй, ман ял-йыш ӗҫчен те паттӑр халӑх, эсир манпа, эп сирӗнпе ялан, сыв пултӑр ӗмӗр тӑршшӗпех тӑванлӑх. Ҫитет. Тата Порфирий Васильевич, сирӗн поэзи, сирӗн пултарулӑх питӗ тӗрлӗ енлӗ. Юрату лирикине те тӗл пулма пулать ӗнтӗ. Ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑ калав та, сӑвӑ юмах та пур. Гражданла лирика, патриотла сӑвӑсем тата ыттисемпе. Ҫапах та сире хӑвӑра чи ҫывӑххи хӑшӗ? Ытларах лирика пуль ӗнтӗ. Ман тата сӑвӑлла трагеди те пулчӗ сан ятупа. Ҫапла. Ӗнтӗ Академи драма театрӗнче пӗр 78 ҫул та кӑтартрӗҫ. Тепӗр жанр, но питӗ мӗн, эп унпа чирлесех каяп пуль тесе шутланӑччӗ ҫав, тата ҫырӑп тесе те шутланӑччӗ. Но мӗн, ӗнтӗ. Ытларах сӑвӑсем, ӗнтӗ лирикӑллӑ сӑвӑсем ҫырма чун туртрӗ. Енчен те пӗр сан ятупа драмӑна аса илтӗмӗр пулсан, ӑна ҫапах та историлле драма теме пулать-и? Историлле драма ӗнтӗ вӑл. Вӑл граждан вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ ӗҫсем, пуҫсем вӗсем. Вот, унта ӗнтӗ хӗрӳллӗ юрату та, унта пӗрне-пӗри сутни те, унта кулаксемпе, мӗнсемпе, куштансемпе хирӗҫ ҫапӑҫни те. Колчак вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл пӗри вӑл майлӑ, тепри тепӗр майлӑ ватсем пек. Енчен те театр пирки калаҫса кӗрсе карӑмӑр пулсан, эсир театр валли хӑвӑр ҫырнисӗр пуҫне нумай япала куҫарнӑ та. Ахӑртнех ӗнтӗ театрти режиссерсем ыйтнипе пуль, тен, хӑвӑр сӗннипе те пуль. Паян кун чӑваш театрӗсенче яланхиллех пуль-ха ӗнтӗ, чӑвашла пьесӑсем ҫитет тесе калама ҫук. Хӑвӑр театр валли ҫӗнӗ ӗҫсем ҫырасси пирки мӗн Ман ӗмӗте тахҫанах пур-ха вӑл, но хальхи театра тивӗҫтерме ӑнта ҫамрӑк туйӑм та кирлӗ, ҫамрӑк туйӑм. Ват ҫынна кӑштах йывӑртарах халь. Ӑнта юрату пулмасан халь урӑх нимпе те илейместӗн, уйрӑмах академи драма театрӗнче. Ну, ман ӗмӗтӗм питӗ пысӑк, ӑна тултаратӑпах эп, пурнӑҫлатӑпах. Ҫапла пултӑрччӗ, халӗ хушса памасан та вӑл мӗн ҫинчен мӗн ятлӑ иккенне пӗлӗпӗр-ха. Сирӗн пултарулӑхра уйрӑм ҫынсене халалланӑ сӑвӑсене те ман асӑнса хӑварас килет. Сӑвӑ кӑна мар, унта поэмӑсем те пур. Калӑпӑр, «Кӑйкӑр» поэма Андриан Григорьевич Николаева халалланӑскер. Ахӑртнех эсир ӑна хӑйпе те тӗл пулса курнӑ, калаҫнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Шел пулин те, халь ӗнтӗ вӑл пирӗнпе ҫук тахҫанах. Ҫак вӑхӑтсене астӑвакансем те, унпа калаҫнӑ ҫынсем те нумайӑнах мар пулӗ. Анчах та пирӗн Порфирий Васильевич пур. Ҫавӑнпа та ыйтса пӗлес килет, ҫак поэмӑна мӗнле ҫырӑннине кӑштах аса илме пултаратпӑр-и? Хам та ҫак космос мӗнне эпопейине лекеп тесе шутламанччӗ. Вот пӗрремӗш мӗн Тутарстан чӑвашӗсемшӗн пӗрремӗш материал космонавтсенчен чаллӑ пулчӗ. Космонавтсен пурӑнакан ҫӗрте ман унчченхи мӗн учитель Илья Петрович Чавин пурӑннӑ. Вӑл темле лекнӗ вӑл ҫавӑнта службӑра тӑнӑ та ӑна радиотехник пулнӑ ӗнтӗ вӑл связист пулнӑ. Вот вӑл ҫав Кламань космонавтсен хулине ӑна чӗнсе илнӗ. Вӑл подполковник те ун чухне. Вот. Ҫавӑнпа та эпӗ вӑл мана лайӑх пӗлетчӗ. Ман аппа патне кӗрсе тухатчӗ вӑл. Аппа ман шкулта ӗҫлетчӗ те. Апат ҫиме, чей ӗҫме кӗретчӗ. Шкула хирӗҫех пурӑнаттӑм. Вот ҫавӑн патне кайран эпӗ хам писательсен союзӗн председателӗ пулнӑ чух питӗ пысӑк ушкӑна Ҫӑлтӑр хулине чакарӑм та кӑтартрӑм Ҫӑлтӑр хулин музейне, космонавтика музейне. Вот пире ун чух Илья Петрович питӗ лайӑх кӗтсе илсе хӑналарӗ, турӗ, пуринпе те паллаштарчӗ. И Андрей Григорьевичпа Андрей Григорьевич пирӗнпе пӗрле ҫӳрерӗ, таҫта фотоаппаратӑн та эпир пӗрле ҫӳрени. Пӗтӗм чӑваш писательсене те карнӑ та. Пӗтӗмпех мар, но пӗр 15-20. Ҫавӑнта хӑртех тӗвӗленнӗ пуль ҫак кӑйкӑр поэмӑн Кӑйкӑр поэм ҫавӑнтан пуҫланчӗ те ӗнтӗ вӑл. Малтан куртӑм, мӗн турӑм. Но малтан ӗнтӗ кунта кӗтсе илнине, ӗнтӗ Шупашкарта кӗтсе илнине, карӑн Шуршӑла кайнине аса илтӗм. Питӗ интереслӗ. Сирӗн сӑвӑсене тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ. Вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, хамӑр Раҫҫейри кӑна мар, чикӗ леш енчи чӗлхесемпе те. Акӑлчан чӗлхипе, французла Ян Рабель мана куҫарнӑ. Ӑнланмалла-ха, совет тапхӑрӗнче, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ халӑхсем поэзисен сӑввисене пӗр-пӗр урӑх халӑх чӗлхипе куҫарнӑ. Куҫарнӑ нумай. Ӑна ӑнланма пулать-ха. Анчах та, вот калӑпӑр, французла е ытти аякри чӗлхесемпе куҫарни вӑл ун чухне совет саманинче мӗнлерех йӗркелесе пынӑ ҫак ӗҫе? Такам сӗннӗ сирӗн ӗҫсене куҫарма? Мӗнле пулса пынӑ ҫак ӗҫ вӑл? Вӗсем каллех ӗнтӗ Шупашкара килнӗ ҫынсем вӗсем чылайӑшӗ. Вот Леон Рабель вӑл кунта ялан килетчӗ, мӗншӗн тесен хӑйӗн мӗне пурӑн Айхипе килетчӗ вӗсем. Айхи илсе килетчӗ те вара Айхи паллаштарнипе пӗр мӗн он сӑввисене нумай куҫарнӑ. Эпӗ Рабель сӑввисене куҫарма пуҫларӑм. Мӗн Франциренех ҫыру ҫӳрететтӗмӗрччӗ. Пӗр-пӗринпе паллашни, хутшӑнни, юлташлани, тӑванлани пулӑшнӑ та шӑпах. Пирӗншӗн питӗ нумай турӗ. Ҫапла ку енӗпе илсен. Чехсемпе те, Скандинав поэчӗсемпе те, пӑлхарсемпе те лайӑхчӗ. Вот. Красин Хиверскисем вӗсем кайран киле пуҫтарӗҫ кунта, эп чӗннипе. Хӑш-пӗр ҫыравҫӑсем, поэтсем те, писательсем те хӑйсен хутлӑхӗнче ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Хӑш-пӗрисем вара калӑпӑр сирӗн пеккисем тухса ҫӳреме, ҫул ҫӳреме юратаҫҫӗ. Тен, ку вӑл ҫыхӑннӑ пуль хайсӑр хӑй вӑхӑтӗнче ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне ертсе пынипе те ҫыхӑннӑ пуль ун чухне хутшӑнусем, тӗлпулусем йӗркеленӗ, унта-кунта кайса ҫӳренӗ. Халь ҫак ҫыхӑнусене тытса тӑма май килет-и? Халь Раҫҫейри кӑна мар ӗнтӗ, халь унчченхи Совет Союзӗнче пулнӑ республикӑсемпе те ытлашши ҫыхӑнма питӗ йывӑр. Е питӗ укҫа нумай кирлӗ ӗнтӗ ҫыхӑннӑшӑн, мӗн тунӑшӑн, е тата шутласа тӑран ҫынни ҫинчен уже те пурӑнать вӑл, те пурӑнмасть вӑл, ӑна те чирлет вӑл, те уже ҫук ӗнтӗ вӑл, ӑна та пӗлейместпӗр эпир. Тепӗр шутласан халь ҫӑмӑлрах та пулмалла пек-ҫке интернет уҫлӑхӗнче ҫыру ҫырса яма пулать пек. Ну, вот элек журналистсем те, Мускавра тухакан журналсем те тӑванлӑх, туслӑх ҫинчен питӗ нумай ҫырса тӑратчӗҫ. Украина поэтсене, Белорусси поэт, Азербайджан поэтсене унта питӗ сӑмах парсах тӑратчӗҫ, вырӑн парсах тӑратчӗҫ. Халь ҫавна пӗр мӗн паймастпӑр. Аякрисене каламӑпӑр, юнашарсем, кӳршӗсем калам. Тутарстанри ҫыравҫӑсем. Халичпа сӑмахран ӗмӗр питӗ туслӑ. Яланах тытса тӑнӑ. Тата ытти поэтсемпе, Туфан Минуллинсемпе яланах туслӑ пулнӑ. Пушкӑртсемпе питӗ туслӑ. Ҫав Ренат Харисла сӑмах май каласан ҫурма чӑваш пек туйӑнать. Вӑл чӑваш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл, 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 вӑл Пӑва районӗнче границӑра чикӗ хӗрринчи ялта ҫуралнӑ. Тепӗр виҫ ҫухрӑмра Ульяновск облаҫӗ пуҫланать те унта Владимир Садай ҫуралнӑ. Тепӗр туйӑнатчӗ унта. Чӗмпӗр чӑвашлӑх пур пек. Аха, вӗсем чӑвашлӑх илтах пӗлет. Ӑнланать лайӑх. Ну, калаҫма ӗнтӗ тӑвӑртарах халь. Кашни кун курмасть чӑвашсене. Ну, вӑл мӗн? Кунта ман пата килсе ҫӳрет, ачисем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр поэтсен сӑввисемпе ҫӗршер юрӑ ҫыраҫҫӗ. Сирӗн сӑвӑсемпе юрӑсем ҫырнӑ-и? Е юрӑсем ҫырни вӑл сӑвӑҫӑн поэтӑн ӗҫне хакламалли виҫере мар? Пурте ҫыраймасть юрӑ текстне. Вот, хула гимн конкурсне ирттерчӗҫ. Шӑпах ҫавӑн пирки сӑмах пуҫарасшӑнччӗ. Конкурсне. Унта пӗр ҫӗр пуль. Пурте ӗнтӗ илесшӗн, ӗнтӗ авторство темскер ҫӗнтересшӗн конкурсра. Но вот конкурс питӗ мӗн ҫирӗп, мӗн пӗлекенсен критиксем, мӗнсем, унта паллӑ писательсем, паллӑ композиторсем. Вот. Ҫавӑнта вот, хула гимне мана памалла турӗҫ вара. Ман куракансене каласа хӑварас килет, паян кун Чӑваш Республикин тӗп хулин Шупашкарӑн гимн авторӗ, сӑввисене ҫыраканӗ Порфирий Васильевич Афанасьев. Шӑпах пирӗн паянхи хӑна. Совет саманинче, паллах, кашни поэт тенӗ пекех Ленин ҫинчен, Октябрь ҫинчен сӑвӑсем нумай ҫырнӑ. Ман Октябрь ятлӑ поэма та пулнӑ. Сирӗн унсӑр пуҫне пӗлнӗ тӑрӑх вӗрентӳ кӗнекисенче, учебниксенче эсир ҫырнӑ Ленин ҫулӗпе утни ҫинчен тата ытти ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑсем те йышлӑн пулнӑ. Ну, пурнӑҫа пек ыйтнӑ та ӗнтӗ, мӗн тӑвас тен. Паян мӗнле хаклатӑр хӑвӑр ҫак сӑвӑсене? Ну, кирлӗ пулнӑ пуль, мӗншӗн тесессӗн вот эпир халь коммунистсемсӗр пит нумаях та пурӑнмастпӑр халь. Тӗртсе каласан, хӑшӗ коммунистах юлнӑ-ха. Самана-самана, вӑл хамӑр самана, хамӑрӑн ҫӗршывӑн чирӗ, чӗрӗ, унта войне ҫӗкленӗвӗ, вӑл унсӑр пулмасть, вӑл этем пурнӑҫӗ пекех. Этем те йӑнӑш тумасӑр пулмасть. Ҫавӑнпа эп иртнӗ историе пӗр енӗпе унта аттесем ман ҫапӑҫнӑ, юн юхтарнӑ, аннесем унта пӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленӗ, ҫурлапа вырӑннӑ тырра. Ҫавӑн пек пӗтӗмпех хамӑрӑн. Каярахпа Библие чӑвашла куҫарас ӗҫе те хутшӑннӑ. Ҫапла ӑна питӗ мана питӗ ӑнчӗ шутлап. Эп тӗрӗссипе каласан пӗр 4-5 класран пуҫласах ман аннен йӑмӑкӗ куҫсӑрччӗ суккӑр ӗнтӗ. Вот. Ӑна вар, ну, ҫав турӑ мӗнсене йӑлтах лайӑх пӗлетчӗ. Вӑл пӑхмасӑр вӗреннӗ текстсене, ним мар. Анчах вот вулама, мӗн тума, таҫта ӑна тата ертсе ҫӳремеллеччӗ. Эп патак тытнӑ та пӗр 2 метр маларах пырап, вӑл ман хыҫҫӑн ҫав патака тытса пырать. Ӑна ӗнтӗ унта темескеллӗ вырӑнсене илсе кӗмест, унта йӗркеллӗ, шанчӑклӑ. Ҫавӑн пек эп вара кӗнеке вулаттаратчӗ вӑл ӑна. Каян пӗр ҫухрӑм, 2 ҫухрӑм. Ҫакна вуласа пар-ха, ҫакна вуласа пар. Тӗн кӗнекисем пирки сӑмах пырать-и? Тӗн кӗнекисем. Тӗн кӗнекисем, ага, тӗн кӗнекисем. Эп вара вот на вот, Библи куҫарасси те ҫавӑнтан та килчӗ пулин. Унта, унта Еямиш те, Петр Львов та пулнӑ ӗнтӗ пирӗн, тата ыттисем те пурӑннӑ. Ну, Ева Лисина, Ева Лисина, вот тепӗр тӑваттӑн пиллӗкӗн ӑна ҫырса куҫарса пӗтертӗмӗр. Вӑл Яковлев куҫарнине малалла тӑснине вӑл куҫарса пӗтерейменни. Ҫавӑнпа явна шутлатӑп, ман ку енӗпе телейлӗ пулчӗ. Эсир 5 ҫул чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхне ертсе пынӑ. Ун чухне чӑнах та пӗрлӗх тесех калама юранӑ пуль, мӗншӗн тесен вӑл пӗртен пӗрре пулнӑ Писательсен союзӗ. Халь вӗсем пӗлетпӗр 3 те 4 та. Эсир хӑвӑр хӑш пӗрлӗхре тӑратӑр халь? Е хӑш пӗрлӗхре тӑнине ӑна ыйтмалла та мар, ҫыравҫӑн ӗҫне ӑна халалламалла пуль кӗнекесем тӑрӑх. Максимов ертсе пыракан, Геннадий Максимов Геннадий Аркадьевич ертсе пыракан союзра тӑратӑп эпӗ. Вӑл анчен тесен тӗпре юлнӑ союзсенчен пӗри пулчӗ. Кайран та ӗнтӗ ыттисем кашни председатель пуласшӑн, кашни шыраса тупаҫҫӗ акция кунта, темле вӗсем союзӑн ячӗсене, ну, калас та килмест, ятран каламастӑп та. Ну, хӑйсене хӑйсем, хӑйсене юратакансем, литература мар, халӑха мар, вот пӑтратма, темскер, ну, историе кӗрсе юлам, эп председатель пулнӑ, тесе кайран мухтанма. Ҫавӑн пек туйӑнать мана эп. Хӑвӑр хайланӑ сӑвӑ-калав кӗнекисемсӗр пуҫне эсир тата чӑваш ҫыравҫисен ҫинчен библиографи кӗнеки те пуҫтарса хатӗрлесе кӑлартӑр. Паллах, официаллӑ типӗ кун-ҫулсемсӗр пуҫне те ҫыравҫӑсен килти пурнӑҫне те, тен, шалти туйӑмӗсене те эсир лайӑх пӗлетӗр. Вӗсемпе хутшӑннӑ, калаҫнӑ нумай ҫул. Ҫак кӗнекене ҫырнӑ майӑн, тен, хӑвӑр валли тата та ҫӗннине уҫрӑр пуль. Кӗнеке палатинче нумай лартӑм. Халь пачах урӑхла нямансем те усӑ курман япаласемпе усӑ курнисем мана чӑнах та питӗ пулӑшрӗҫ. Кӗнеке палатинче унта халь кайсан халь унта тем те пур, унта личный делосене халь пухма вӗреннӗ вӗсем. Ҫыннисем хӑйсем пырасшӑн мар пулсан та вӗсем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ обязательно сирӗн тӑванӑр или ачӑр, или та пиччӗр пулмалла. Ҫак палатӑра пулсассӑн, значит, сирӗн ун ячӗ нихҫан та ҫухалмасть. Ӗмӗрлӗхе юлать. Ҫавӑнпа но пуянлансах пыраҫҫӗ. Кӗнеке палатинче чылай ларса ҫак кӗнекене кӗртрӗм. Паянхи саманара, тен, вӑл поэтсем валли чи лайӑх ӑнӑҫлӑ саманах та мар пуль. Ҫапах та поэзи текенни вӑйсӑрланнӑ пек туйӑнмасть те, чӑвашра кӑна мар, ытти литературӑра та. Ытти жанрсем, тен, вӑйланса пыраҫҫӗ, анчах та поэзи... Ку темиҫе сӑлтавран та килет пулмалла. Мӗншӗн тесен лайӑхрах ҫыраканнисем ватӑлса пыраҫҫӗ. Поэзи ведь вӑл ҫамрӑк вӑхӑтри туйӑм, ҫамрӑк туйӑмсен мӗне вӑййи ӗнтӗ, вӑййи ҫавӑн пек кӗрлесе тӑракан пуҫра та, мӗне шухӑша та, кӑмӑла та ҫӗклемелли япала. А вот поэт утмӑлтан ҫитмӗлтен курнӑран иртсессӗн вара вӑл унта рифмине те йӗркелле тӑваймасть вӑл. Тӗрӗссипе каласан, янӑралӑхне те, ритмикине кӑштах арпаштарма пуҫлать. Кашнин ӑстине и тата ҫивӗчлӗхӗ унта ҫавна пӗрремӗш хут курнӑ пек ҫырса кӑтартмалла вӗт-ха. Пӗрремӗш вот ача-пӑча мӗн курать ҫӗнӗ япала, вот унта вӑл ҫавӑн пек. Сӑмах купи пулмалла мар вӑл, туйӑмсен ҫынсене вулаттара кӑна, вот, вот кӑна та асӑрханӑ эсир, вот кӑмпа шӑтса тухать, или те панулми хӗрелме пуҫланӑ. Ҫапла, ҫапла. Ӑна Питӗ лайӑх. Мӗн? Витӗмлӗ сӑмахсемпе витӗмлӗ пултаруллӑн каласа пама пӗлмелле. Халь аса илсе шухӑшласа кӗрсе карӑм та, ҫамрӑк чухне эпир калӑпӑр хӗрсене ҫавӑрттараттӑмӑрччӗ сӑвӑсем каласа, Пурхил сӑввисене каласа, унта Анатолий Смолин сӑввисене вуласа. Сана кӗтсе чӗрем кӗтсе пӑрланчӗ, эс килтӗн те чӗрем каллех кӑвар Кусмолин сӑввине аса илтӗмӗр. Шӑпах ҫав пек сӑвӑсемпе эпир хӗрсен чӗрине ҫавӑрма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Халь урӑхларах меслетсемпе ҫавӑраҫҫӗ ахӑртнех. Смолин питӗ пултаруллӑ ачаччӗ, пултаруллӑ поэтчӗ, но хӑйне хӑй сыхлаймарӗ. Хӑйне хӑй пултаруллӑччӗ пур енӗпе те. Поэт шӑпи пирки калаҫас пулсан, вӑл кӑна мар, нумай поэтсем, шел пулин те, ҫамрӑкла кайнисем пирӗн Чӑвашра та, вырӑссен те, ытти халӑхсен те, вӗсем чылайӑн. Поэтсен шӑпи ҫавнашкал пуль, вӗсем хӑйсене хӗрхенмеҫҫӗ нихӑш енӗпе те. Тепӗр чухне ытла мӑнна хурса или кӑштах пӗҫсе кайма пуҫласа мӗн йӑнӑшсем туса хураҫҫӗ. Кашни хӑйӗн мӗне кирлӗ. Талант вӑл хӗвешӗве юратмасть. Хӗвешӗ пулмалла он ҫителӗклӗ таран, хӑюлӑх таран. А кайран вара хӗвешӗ вӑл пултарулӑх мӗн мар, тӑван мар. Ҫавӑнпа лӑпкӑн поэзин вӑл паллах, вӑл ниепле те пӗлместӗн. Килет шухӑш сӑмахран, тем ҫинчен, пач урӑххи ҫинчен. Вот мӗн те пулсан ҫӑлтӑр ӳкрӗ темскер унта. Ансатран тӑран шухӑшакан та Господи, кайран аса илен, а чӑн пекех ҫӑлтӑр ӳкетчӗ вӗт тахҫан пӗр хӗрсемпе ҫӳренӗ чухне сӑнаттӑмӑрччӗ вара тесе вара тат ҫӗнӗ пуҫланӑ. Эппин ҫапах та поэт вӑл ватӑлмасть пулнӑ тӑрӑх сирӗнпе калаҫнӑ май 77 ҫулта та поэт вӑл юрату ҫинчен те ҫырма пултарать, юрату туйӑмӗсем те упраса хӑварма пултарать паллах. Тахҫан поэтсене, ҫыравҫӑсене, шкулсене питӗ час-час чӗнетчӗҫ, тӗлпулусем йӗркелетчӗҫ, шкул ачисем те, студентсем те. Халь ҫакнашкал йӑла пур-и вот эсир ҫамрӑксемпе? Йӑли пур. Вот ҫанта халь хулари чылай шкулсенче чӑваш литературипе чӑваш чӗлхине вӗрентсех пыраҫҫӗ. Вот ҫанта кӑштах та пулсан ҫырма пӗлекен ҫырсем, мӗнсем учительте ӗҫлеҫҫӗ пулсан вӗрентекен, Вӗсем, вӗсем яланах чӗнеҫҫӗ. Вот, эп темиҫе шкулта, но кӑҫал юлашки, юлашки вӑхӑтра кайман-ха, кӑштах чирлесерех пурӑнтӑм. Вот, вӗсем яланах пӗрремӗш шкулта та ҫӳренӗ, мӗне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне те ӗнтӗ кайса ҫӳренӗ. Чӗнни лайӑх-ха та ачисем вара сӑвӑ итлеме пӗлеҫҫӗ вӗсем, интересленеҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Ҫавсене вӗрентеҫҫӗ, Иван сӑвӑсене калама вӗрентеҫҫӗ. Мӗн? Питӗ лайӑх, мӗн? Вӗсен ӗҫӗ курӑнса тӑрать. Вӗсем вырӑс кӑна мар, чӑвашла та хитре, чиперех калаҫаҫҫӗ. Вот ӑҫта лайӑх тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пулсан учительсем, а ун пеккисем учительсем нумай, чылай. Сирӗн сӑвӑсем шкул программинче пур-и халь? Пур. Пур. Вот. Пур, тавах Турра. Но шӑпах ҫав учительсем пулӑшнипе пулса пырать. Эпир учительсене пӗр-пӗрне вӗҫтерекен институтра яланах тӗл пулатпӑр та, вӗсем шӑпах учебниксем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав учительсен хатӗрлекен институт ӗҫченӗсем. Пӗр ҫын хатӗрлемесен те канашласа хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр совет пурӑнтӑн та канаш. Ага, ҫавсем кӗртеҫҫӗ мене. Вот, килӗшрӗ пулсассӑн ҫав кунах вӗсем палӑртма пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӑва кӗртмелле, ҫав класа, ҫав класра вӗренччӗр, тепӗр класра. Вот ҫавӑн пек мӗн ӗҫлеҫҫӗ вӗсем хастар. Шупашкарти учительсем ыттисене пӗлмест, Канашрисене вӗсене пур ҫӗрте халь ватӑла пуҫларӑм та час-час ҫӳреме май килмест. Но вот Канаш районӗнчен та Ҫеҫпӗл ялӗсенчен та ҫавӑн пек лайӑх. Ҫапла пултӑрччӗ те. Порфирий Васильевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе вӗҫӗнче эпир темиҫе кӗске ыйтӑва кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Ирӗк парсамӑр темиҫе ыйту памашкӑн тата. Сирӗн 75 ҫулхи ҫавра ҫул тӗлне халалланӑ кӗнеке пичетленсе тухнӑ ҫырнисен пуххи. Унта тӗпрен илсен кӑшмаларах «Тав» ятпа тухнӑ кӗнекери сӑвӑсем кӗнӗ. Ҫак кӗнекен ячӗ «Тав» вӑл кама тав тунӑ-ши? Кама тав тӑватӑр эсир хӑвӑр пурнӑҫра? Пурне те ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан чи малтан. Тӑван ҫӗршыва, тӑван яла, атте-аннене, тӑвансене ӗнтӗ, аппа пиччесене. Унтан кунта куҫса килсессӗн хамӑн юлташсем, хамӑн вӗрентекенсем, каллех ӗнтӗ талпирсем та хусанкайсем пулнӑ, ытти лайӑх вӗрентекенсем, вӗсем вӗренсе пынӑ. Эпӗ вӗсене яланах тав. Хамран аслӑрах ҫынсене манпа мӗнпе те пӗчӗк те пулапа кӑна пулӑшсан та вӗсене пурне те тав каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсен ҫав пӗчӗк мӗне те, хуравӗ те маншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулма пултарнӑ. Нумай ҫын хушамат ятне паян аса илтӗмӗр. Порфирий Афанасьевичӑн хушма ячӗ Пурхил. Пурхи Ахван. Ахван. Тесе ҫыркалани. Ҫыркалани. Мӗн тени пулать? Ӑна сборника. Ну, Ахван, Ахванич Пурхиле чӑвашлатнӑ Афанасий. Хӑвӑрӑн паспортри ятпа хушамата чӑвашлатни? Вара. Ӑнланмалла. Эсир Юрий Сементер поэтпа куҫару енӗпе тупӑшса ӗҫленӗ тесе илтнӗччӗ. Мӗнпе вӗҫленчӗ-ши ҫак тупӑшу сирӗн? Кам ҫӗнтерчӗ? Пӗртте вӗҫленмен вӑл. Тупӑшмаллах пирӗн иксӗмӗрӗн те. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ҫырас тесе кӑна та мар тепӗр чух театрсем мӗн параҫҫӗ пире куҫарма. Сӑмахран, эпӗ халь мӗн чухлӗ пьеса куҫарнине те пӗлместӗн, хамне те пӗлместӗн. Но е ӑна параҫ, е мана параҫ ӗнтӗ сӑмахран. Ыттисем кӑштах кӳренеҫ те ҫавӑн пирки пуль-ха. Но чӗлхе тасалӑхӗ пирки эп ӑна питӗ юрататӑп, пӗтӗм кӑмӑлтан вӑл мана нихҫан та хирӗҫ начар туса курман. Эпир те сирӗншӗн те, Сементершӗн те сасӑланӑ пултӑмӑрччӗ. Ман кум тата. Ӑна хирӗҫ кайма юрамасть ман. Вӑрттӑнлӑха та пӗлтӗмӗр паян эпир. Поэтсен йышӗнче мӗншӗн арҫынсем ытларах-ши, хӗрарӑмсем мӗншӗн сас памаҫҫӗ? Поэзире ытла нумайнах сас памаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем чашӑк нумай ҫӑваҫҫӗ, кӗпе-йӗм нумай ҫӑваҫҫӗ, ача-пӑча пӑхаҫҫӗ, вӗсен вӑхӑчӗ сахалрах юлать пуль. Кашни поэтӑн ахӑртнех хӑйӗн муза текенни пур, ӑна ҫунатлантарса пыраканни. Сирӗн вӑл пур-и? Ман мӑшӑр пулнӑ ӗнтӗ вӑл яланах. Валентина Ивановна. Валентина Ивановна. Халь те ун пирки нумай ҫыратӑп. Арҫынсем тенӗрен, сирӗн аҫӑр вӑрҫӑ витӗр тухнӑ. Таҫта сирӗн аҫӑра кӗтсе илнӗ самант ҫинчен те пичетлесе кӑларнӑччӗ эсир халь ҫитен килнӗ пулин те астумастӑп. Ҫакна аса илер-ха, вӑл сирӗн пултарулӑха мӗнлерех витӗм кӳнӗ? Атте таврӑнни вӑл 43 ҫулта вилес пек чирлӗ выртнӑ. Варвитте те пулнӑ, тем те пулнӑ. Атте-аннен вӑхӑчӗ пулман, ун тыр вырмалла, унта акмалла, улма кӑлармалла. Таҫта ман аппа ларнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Вӗсем те ӗҫлемелле пулнӑ. Вот ҫавӑнпа атте Волхов фронтӗнче сапер пулнӑ вӑл. Вот ҫакна асӑрханмасӑр асӑрхаса та ҫитермен ӗнтӗ унта. Унта постӑн та вӑл сирпӗнсе кайнӑ ҫав. Мӗн ун шӑлне шӑлӗсем, янаххисем пач юлман та. Вара вӑл ҫав Волхов фронтран Архангельск хулине ҫити топтарса кайнӑ виҫ-тӑват талӑк. Мӗн ҫав вара госпитальтен вӑл киле таврӑннӑ. Аран-аран ӗнтӗ ҫав таврӑнман пулсан эп, тен, пурӑнас та ҫукчӗ пуль. Ҫав вӑхӑтра питӗ япӑх туйнӑ тет хама хам. Вот вара вӑл хӑйӗн госпитальте панӑ темиҫе татӑк катӑк сахӑрне илсе килмен пулсан, шап-шаннӑ глюкоза ҫитмен пуль ӗнтӗ. Мӗн унта ялта сахӑр курман. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн тӳрех ҫуталса кайса мӗн йӑл кулма пуҫланӑ тет, ҫапла капла. Вара вӑл ҫавӑн пек аттен сахӑрӗ, аттен ҫӑкӑрӗ тӗрӗс мана пулӑшнӑ. Порфирий Васильевич, каҫар та кун пек ыйтрӑн, сирӗн аллӑр ҫинче ӳкерсе хунӑ татуировка пур. Вӑл кама емне пӗлтерет? Ку вӑл ухмахла япала пӗри. Службӑран таврӑннӑ салтак ялта ӗнтӗ пӗр улттӑмӗш класра-и вӗреннӗ. Вот сана та туса парам-и тет мана калать. Тӑваятни теп. Чӑтмалла только тет, чӑтап теп. Кунта мӗн тесе ҫырнӑ? Паша тенӗ, Паша мӗн те, Паша тесе те чӗнмен мана. Порфирий тесен кӗмест. Ҫавӑнпа Ӑнланмалла. Сире Петр Хусанкайпа пӗр сӑнлӑ тесе калакансем пур-и? Пулнӑ. Мана туйӑнать ҫавнашкал. Пулнӑ. Ну, вӑл кӑтрарахчӗ. Манталахчӗ мӗн ҫӳҫсем ҫавӑн пек хулпуҫ ҫине анса тӑнӑ чухне. Ман та кӑтратчӗ. Ну, Атнер те мана калакалать, мӗн тесе, сирӗн пӗр пеклӗх пур тесе, Вера Кузьмина та калать. Хальхи чӑваш поэчӗсен ячӗсене асӑнма ыйтсан сире йӗркипе Шӗкӗрин мӗнлерех черетпе каласа кайнӑ пултӑрччӗ эсир? Юрий Сементер. Малалла. Унта, унта халь нумай халь унта Смолин та пур, унта Туркай та, тата ну, чылай ҫыракансем. Анатолий Хмыт лайӑх ӗҫлет. Эсир чӑвашла хаҫатсене ҫырӑнса илетӗр-и е туянса вулатӑр? Туянса эп пӗр виҫ-тӑват кунта пӗрре каяп пичет ҫуртне, ҫавӑнтан илсе килеп мӗн туянса ӗнтӗ, унтан илсе килеп. Тӑван Атӑлне те ҫавӑнтан илсе килеп, Хыпарне те. Чӑваш ачисене киосксенче сутма пӑрахни вӑл ӗлӗк яланах чӑваш пичечӗ, вот мӗн, ҫавӑнта кӑна сутнӑ чӑваш хаҫачӗсене, чӑваш журналӗсене. Ахаль ӑҫта кӗрен? Ҫук, ун пекки ҫук. Собеседниксем сутаҫҫӗсем. Чӑваш пичечӗн ячӗ пур чӑваш, анчах та чӑвашла хаҫачӗ пичечӗ унта ҫук. Да, вот мӗн. Комсомольская правда, темскерсем сутаҫҫӗсем, чӑвашта ҫук. Вот питӗ япӑх япала. Ӑна министерство шайӗнче пӑхса тухмалла. Шанас та килмест те чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫапла, ниҫта та ҫук. Вот пӗрре илмесӗр юлтӑн, ҫавӑ мӗн. Тем ҫитмен пек. Ҫитмест чуна валли. Сирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Михлеев кинорежиссер ятне, паллах, чӑвашсем нумайӑшӗ илтнӗ пулӗ. Вӑл кам сирӗншӗн? Ой, питӗ талантлӑ кинорежиссер. Шел пулин те, юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл вилсе карӗ. Хӑйлӑ чире пула ӗнтӗ. Йывӑр чире пула. Вӑл кинорежиссер, вӑл нумай-нумай тӗнчери фестивальсен лауреачӗ. Унӑн Раҫҫейре унтан нумай яланах мала тухнӑ фильмӗсем пулнӑ унӑн. Чӑвашла тематика нумай вӑл фильмсенче. Вот. Шел, вот вӑл манран шӑп пӗр уйӑх аслӑрахчӗ. Вӑл январӗн 24-мӗшӗнче, эпӗ февралӗн 20-мӗшӗнче. Эпир унпа пӗр класра, пӗр парта хушшинче 10 ҫул ларнӑ, 10 ҫул. Сӑвӑ шӑрҫаланисӗр пуҫне Порфирий Афанасьев поэт тата мӗн тума маҫтӑр, мӗн тума пӗлет вӑл? Эп пахчара аппаланма юратап. Груша нумай ман, груша лайӑх ҫитӗнет. Ачасем юратаҫ пире. Ыттине ӗнтӗ халь ватӑлса пынӑ май ытлашши чавас та килмест ытлашши ман. Ҫынсем е физик, е лирик тесе калаҫҫӗ. Эсир кунпа килӗшетӗр-и? Килӗшме пулать пуль, мӗншӗн тесессӗн теприн хӑй физик пулсан та мӗн юратать или гитара калать вӑл, физик та лирик та ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, но вӗсем тата пуянрах ҫынсем, но эп шел пулин те нимле инструментпа та калама вӗренеймерӗм. Туртмарӗ ман ун патне. Ҫак Михлеев вӑл купӑс калатчӗ, гитара калатчӗ, сӑвӑ ҫыратчӗ. Питӗ мӗн пур енлӗ тата кинорежиссер. Тахҫан чӑваш литературин, чӑваш искусствин кунӗсене Мускав шайӗнче, Питӗр шайӗнче, ытти пысӑк шултра хуласенче ҫакнашкал йышлӑн, кӗрлевлӗ ирттеретчӗҫ. Ҫак вӑхӑтсем вӗсем хӑҫан та пулин таврӑнӗҫ-ши? Темле ку республикӑн хыснинчен килет пуль. Мӗншӗн тесен ун чухне ним те шеллеместӗҫ. Мускавра литераторсен тӗп ҫуртӗнче пӗр мӗн пысӑк мӗнсем колонна залра Ивановӑн докладне Иванов 100 ҫул ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ юбилейсенче колонна залра. Доклад туни вӑл хӑех, Михалковсем лараҫ, такамсем лараҫ унта, питӗ паллӑ ҫынсем. Кар тӑрсассӑн ӑна та ҫӗнтерме пуличчӗ те. Вӑл писатель вӑл хӑй укҫисӗр, паллах, ниҫта та тухса каймасть. Хӑйӗн укҫипе те усӑ курать вӗт-ха. Но вот патшалӑхран кӑштах, но ӗлӗк Литфонд вӑйлӑ пулӑшнӑ. Чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Чӑваш халӑхне хӗвелӗ он яланах ҫунса тӑтӑр, ялкӑштӑр. Хура пӗлӗтсем иртсе кайччӑр, сирӗлсе кайччӑр. Ну, чи малта хӗвелӗ хамӑрла пулмалла. Хамӑрӑн кашни чӗринче чӑвашлӑха юратса, чӑвашлӑхшӑн, хамӑр ҫӗршывшӑн, хамӑр асатте, асаннесен ячӗпеле, хамӑрӑн ҫамрӑк ӑру ячӗпеле лайӑх тӑрӑшса ӗҫлесессӗн, чирлемесӗр, тӑмасӑр, ун чух вара пирӗн малашлӑх тата ҫутӑрах та пулӗ. Ҫапла пултӑрччӗ тесе паянхи тӗлпулӑва чӑваш халӑх поэчӗпе Порфирий Васильевич Афанасьевпа тӗлпулӑва вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.